Ya tabi peninga selamat kitai betemu baru ba program peninga tuai cerita empulu kitai ke sekali tu. Nyadi diatu kitai nyau datai ba tusun ti ke 26. Nyadi ba tusun ti ke 25 nyin tadi kita udah mendingka Selanjat seduai Berinau ke diasuh engka ngabas utai ba rumah seraya ninga sida serumah tak nadai meh munyi. Munyi ke nadai orang ba rumah nya tadi. Manok bisi engkukuk lalu pia ga sida babi begau nya beteruik nedinga sida. Munyi mensia sigi nadai. Selanjat seduai berinau lalu niki ke rumah lalu bejalai belubah lubah nengah ruai. Sambil seduai ngangau ke sida serumah. Tiap-tiap datai ba mua pintu bilik sida serumah seduai sigi nyapa nyebut ngangau ke nama orang ke empu bilik tang orang nadai memunyi nadai nyaut. Sekeda ari pintu keda tukang ke seduai iya nya tadi lebuh seduai ke nyenguk utai ke dalam bilik nadai ga orang da peda seduai iya. Nyau datai ba ujung rumah dia seduai iya lalu nikal baru murai kediri. Nyau ketiga pintu bilik udah dipansa seduai iya lebuh ke nikal nya tadi dia seduai iya tedinga ke utai tas kuda dalam bilik din. Selanjat seduai berinau nyu tekenyit ninga utai nya tadi. Seduai iya ngetu ba ruai ke alai seduai iya ninga utai ke memunyi ba bilik din. Bah nama nyunggal? Pia ku Berinau nanya Selanjat sambil maut bau siku nya laban iya ke bejalai entudi Selanjat. Seduai iya sama ngetu lalu enda memunyi tang masa mata seduai iya sigi berening ngagai mua pintu bilik kalai utai ke seguda dedinga seduai nya tadi. Ari pemayuh pintu iya ke bisi ditukang ke seduai iya. Pintu nya ga enda ditukang ke seduai iya tadi enggau dua pintu agi iya ke bukai tunga ngagai pala tangga. Ya uji kita peninga deh nyagam dalam ati kita din. Nama utai ke bemunyi seguda dalam bilik nya. Bisi kita pelaba ku engka bisi ngumbai sida ke empu bilik nya nanchang ke utai dalam bilik nya kini. Tauka antu kini. Laban ne maya nya orang ga rari mubus tauka mumus ke rumah tu. Mayuh amu orang nyangka nya sigi antu enda pia ku runding. Lebuh ke merening utai tunga ngagai bilik nya tadi. Selanjat seduai berinau sigi takut endar seduai iya. Ingat kita ukai enda seduai iya nya tadi begulai lebuh ke ninga antu kuk ba tapang andau nih. Enda ingat kita cherita nya seduai iya ga. Temu ku ti nyelai baka nya. Tu seduai iya ga dasuh ingka niki ke rumah. Ngabas rumah meda rumah nya tak sunyi. Rari la seduai iya enda bapai enda bindai ninga munyi nya suba enda. Iya ke din ku aku tu ba pun tapang din suba. Munyi nyawa entu kok nya suba. Endang nyawa bar ke nundi seduai iya. Agi ingat kita. Au nyadi ke sekali tu begulai baru ke seduai tadi. Munyi ku tadi dah rasu engka. Nentu ku utai nama kebuah rumah sida ita sunyi. Ninga utai nyelai baru ga seduai iya. Ka enggau seduai iya tetemu ke utai ke nyelai lebuh seduai iya begulai. Neh kati tu unggal. Abas tuah utai ke munyi nya pia ku Berinau. Lama selanjat enda nyaut. Benung seduai iya ke agi bediri degi ba tengah ruai dia tadi sambil jejengau. Merening utai ke bilik gin dia seduai iya ninga utai sekuda baru sereta enggau munyi nyawa orang. Tang enda nentu nyengala nama ita munyi nyawa orang wal ukai nyawa insang nya dinga deh. Pia ku Berinau apo amat ne. Kada enda insang nya pelaba ku. Engka iya tak ditinggal ke orang lebuh kitai serumah ke ninggal ke rumah tu. Eh orang tu meda ku Selanjat sambil narit jari berinau mai siku nya tama ke bilik. Nya meh seruai anyu bejalai belubah-lubah mansang ngagai mua pintu deh. Duku deh sintak dulu bah. Ni tuan nemu. Kena nemu suah belalai dia. Deka mudi tua ngambi tua tama ke bilik. Ku Berinau ke Selanyat pan lalu nyintak nyabur iya. Pintu orang nya ditambit ngena tanchang wi. Meda baka nya dia Selanyat lalu ngetas tanchang wi ke dikena orang nambit pintu nya tadi. Sereta tanchang wi nya udah putus dia Selanyat lalu ngenyit nukang ke pintu nya lalu mansang belubah-lubah tama ke bilik. Nyadi berinau ke ari belakang pan pia ga sama ga gining merening bilik sida insang nya tadi. Iya ke bendar nya bilik usit. Usit tu nyau udah lebih setengah umur kurang lebih baka agi aki igong tauka bantan ke mai sida serumah nya rari. Inya pulai ngagai Selanyat seduai Berinau tadi. Iya meh seruai datai ba tengah bilik. Peda kenu ada begaring orang melat kediri ari teluk benda nuju seruai akia. Selanyat seduai Berinau lalu sama ngedar ke duku deka mantap orang nya. Anya munuh aku seduai. Aku ukai ukai antu tu. Ukai musuh aku tu. Insang insang aku. Pia ku tudah insang bejaku. Apo. Dek ke sekuda tadi pia insang, ku Selanjan. Nya meh aku engka munyi nya tadi. Laban aku mesti ngira nyawa orang ngangau neruai din, ku tudah insang. Selanjat seruai berindau lalu duduk manah udah nya. Udah nya baru insang lalu nusi ngagai seduai iya kebuah sida serumah nya ke nadai da rumah nadai nguan rumah laban orang nya nyuruh hari magang. Engkau enda ulih lari nitih ke sida iya. Ukai seduai enda nemu penimpang ku. Enti musuh teda amat datai. Parai mangkung ke nengah ina da munuh ina. Ti sida tetemu ka aku. Tau ka aku parai retung empa api ti rumah kitai netunu munsuh. Pia ku tudah insang weh. Au nyudah ninga utai ke ditusi insang nya tadi. Nya baru selanjat seduai berinau lalu nemu utai ke bendar nyadi. Nyadi insang tu anak usit lumur tiga. Sida iya bisi lima iku diri menyadi. Dua iku nya indu lalu tiga iku lelaki. Tudah insang tu enda baka pengada mensia bukai laban iya ke ada menawa. Iya ukai semina binsang mulut tang mega kupit enda ulih bejalai. Iya semina meragau laban kena ulih bediri da meragau aja tu dah tuai ngena jari iya kedua-dua piak. Iya enda kala nurun tanah ke tundah insang tu. Tang semina idup dalam rumah aja. Meda iya ke binsang tadi, dia tudah tuai lalu digaga ke sida nama insang. Lebuh orang ke rari lemai kemari, iya nya ditinggal ke sida sebilik laban enda nemu ngibai iya bansa nya deh. Indah naban ketubuh diri deh nyau semadi sida usit tu tadi. Nya kebuah insang tadi tanda dikibuh ke sida iya. Udah sida serumah kerari lemai nya dia insang lalu napuk diri ba teluk bendar ngicha kena temu munsuh. Pia ku ati iya. Enti nyema munsuh nya amat datai munyi ku Bantan aki Gong nya tadi. Au insang kada menawa nya ku cherita lapan laban apai iya ke benama Usit ne bisi ngereja utai salah enda betul maya bini iya ke baru ngandung ke insang nya. Sekali iya ke umai ngabas encharan tauka bubung. Peda tak bulih jelu kera siku. Jagung sida ai taun nya endang ga nadai dempa sida setangkai ku jerita abis digasak ka bala kera. Kena liat diati usit tu tadi dia iya. Lalu nyintak kera ke dalam charan tauka bubung nya tadi ngena ui lalu ditarit iya ngagai dinding kayu encharan nya tadi. Nya meh tudah kera nyau jejengap laban rekung iya ke udah disintak iya ngena ui nya tadi. Nyau kepuas dia dikera nya lalu luput ku jerita. Tang bedau iya mati iya nya laban mata iya agi ke kesap meda kera nya udah luput dia usit lalu narit iya keluar laban nya empa pemedis ati iya meda jagung sida bangat tenyu nadai dempa sida iya empu. Nadai setangkai abis dirasak ke kera. Dia usit lalu mantap mulut kera nya ngena duku iya. Nama deh nyau charik meh mulut udah kera nya tadi dipantap usit. Enda puas nangka nya aja dia iya lalu nedat betis kera nya kedua-dua piak. Ngi. Nadai ga pendiau dik. Nya meh. Pandah ka negi semua kaban belayan dik. Semua kita kera. Badu ngachau utai tanam kami. Ti enggai pedis baka ditu. Pia ku usit tu tadi nya mutap ku jerita ne. Lebuh iya ke merinsa ke tudah kerak nya tadi. Au deh nya dia usit lalu muka sengkerung wi ke kena iya nyintak rekung kerak nya tadi. Kerak nya agi jejengap. Tang udah tau engkebut. Nyau kelama dia kerak nya nguji deka angkat ngerari kediri. Tang betis iya kedua-dua piak enti deh udah patah dipalu usin. Nya meh tudah kerak nya lalu rari ngirit diri deh udah nya iya nya tadi. Ngena ulih bediri agi. Udah nya tadi usit enda anak ibuh agi ke kerak nya laban iya nya sigi deka merinsa ke kerak nya baka nya. Iya perlu ninggal ke kerak nya udah nya. Tak penau diri meh ku jerita wai tudah kerak nya kini ngidup kediri. Udah nya tadi, maya iya ke ngereja kerak nya, mimit nadai musit tu tingat tauka nemu bini iya nya udah betubuh bisi kira tiga tauka empat bulan. Nya alai aku jerita sereta bini iya beranak. Dia orang meda anak iya nya ada binsang sereta tungkut. Tak lupis ari betis nyentuk tapak kaki iya. Nya baru siat nyau tingat kediri ke udah kelalu salah. Sereta kasar iya nya tadi. Merinsa ke kerak nya suba laban ke pedis ati meda kerak nya makai jagung sida iya. Bini usit enggau sida sebilik sigi nadai kala ditusi ke usit tu pasal pengawa iya nya tadi. Nya udah da anak iya suba lebuh seduai kediri nya baru usit tu nyerita ngagai bini iya pasal iya ke udah merinsa ka kerak nya suba. Ku jerita taja pan anak usit nya ada menawa bansa nya lalu tungkut enda tau bejalai tang bala kerak Nyau enda ngachau utai usit agi nyangka sida inyau jera meh nya kini. Takut kediri nya tadi nyau merinsa sereta pedis baka kaban sida ke dikereja usit nya suba. Taja pia sida iya nyangka pedis ati lalu nyumpah anak usit nya menawa baka kaban sida iya ke udah diperinsa usit. Nya meh Cherita iya tadi iya ku sagam-sagam orang tu deh. Kebuah insang nya tadi idup merinsa baka nya. Laban ari kereja apai iya ke dulu merinsa kera maya bini iya nya ngandung ke insang nya suba. Nya alai inya pulai ngagai cherita tu tadi udah nemu cherita nya ari insang dia Seranyat seduai Berinau lalu bejaku enggau insang. Di insan ditu meh dek. Di anang mindah ke bukai dek. Kami tu deka manggil semua kitai serumah ke udah ngerari ke diri. Awak ke sida nya pulai baru pia ku Selanyat madah ke insang. Nyadi hari maya nya sigi nyu ngalih Selanyat seduai berinau lalu pansut ari bilik sida insang nya tadi lalu mulai kediri bugai guai ngagai bala sida ingka ke nganti ba tengan penai da dian. Datai seduai iya dian nya baru seduai iya tadi lalu nusi ngagai bala mayuh kebuah rumah sida nya tadi nyau puang. Patut meh sida nya rari bisi insang madah. Ti insang nadai madah enda kitai nemu. Pia ku bala sida bejaku udah nya tadi. Nadai iya madah kediri enda menemu penunga sida nya laban orang ke madah ke endur sida belalai nya aki Igong. Pia ku Selanjat madah ke sida. Neh baka ni kita ngiga sida nyeda. Ku bala bukai ka bejaku. Tusah endar ngiga sida nya. Tu ke baka hari ti udah ngalih amat. Ku kedua ga bejaku. Lama diri sida berandau dia tadi ngiga jalai baka ni ku madah ke sida ke rari nya tadi laban sida nyanda temu endur. Tau nya udah dibagi bantan tau kaki gong nya tadi. Tang meh sida iya nya tadi endang ka ngiga ka ngambi sida nya pulai ke rumah baru. Nyau puas ngiga penemu dia bulit lu bejaku ti kita ngasuh aku. Awak ka aku ngiga sida nya. Kati deka ngiga sida nya. Bukai nya temu apak ku sida nya ngut iya. Bulit enda munyi. Iya lalu bejalai ke nama nya tadi tudah bulit tu bejalai ka pe pelanda udok iya mansang ke rumah. Bala sida engka sama enda munyi merening bulit ke bejalai nya tadi. Nyadi diatu kitai ngelengka ke bulit nya kitai ngenang sida bantan tau kaki igong ke mai sida serumah nya belalai dalam babas din. Nyadi lemai sida ke rari nya sida iya amat tak emparuk kediri sebelah tanah. Laban hari ke nyau petang. Utai enda tentu dipeda agi. Babas semina te derembang-rembang pia aja. Udah nya sida telalu ngali kediri au sebelah nya dia. Nyadi raban kedua enda ga jauh ari sida nya tadi sama neriga kangau seberai sungai uhh tunga ngagai seberai penaik sida iya sepiak nyin. Nadai tentu tinduk sida iya semalam malam nya tadi laban mending ke utai tunga ngagai rumah sida iya kin. Tak da enti enti rumah nya tadi ke berasap berandah ditunu munsuh enda ga. Au semak dini hari kukuk manuk meruan ga dedinga sida iya ari endur sida ke belalai ku jaku nya tadi. Nama nadai utai munyi da aki gong ti musuh amat bisi munyi kudi nya nyerang rumah kitai entu rumah kitai nya udah tunu sida iya meda kitai nadai. Pia ku orang nanya iya lebih agi sida ke indu-indu. Bantan enda munyi. Nyau tawas hari siti. Nadai mutai nya nya nyadi neringa sida. Manah kita ke laki ngagas ngabas utai da rumah kita din. Pia ku orang ke indu bejaku. Sida ke laki madah kediri takut magang. Aku enda kian aku. Kada enda belalai munsuh kini nganti kitai ke pulai. Iya meh kitai aya ne adan diserang sida direjang sida nama penyadi. Ukai kami tu mayuh pia ku saut sida ke laki dua tiga iko ke bisi enggau sida indu dia. Kitai sigi anang mindah ari endur tu. Mindah enda mindah meh kitai pagila enti utai nadai ga nyadi sehari tu tauka malam lagi ti nyema iya nadai ga munsuh. Nya baru kitai nya tau pulai ku aki Gong bejaku enggau sida iya. Nyadi orang ke dia takut ngelaban penemu iya laban iya ketuai, ku iya. Nya alai ninga iya enda ngasuh sida iya pulai ke rumah sehari nya. Dia sida terlalu nitihka penemu iya mega. Pagi-pagi nya sida iya ngupas endur sida iya ngenduhka diri enggau naka penyimat. Enggai ke munsuh tadi tak ninga sida iya. Ti nyema munsuh nya tang ngiga penunga sida ke rari. Au tengah hari nya udah sida iya bejeput ke tudah anak utai ke tau dempa ba tanah dia. Kira iya ngalih hari meh. Dia sida tan ninga munyi tawak enu tuot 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 da pangkung orang. Terantang kumbai. Tawak ke munyi nya endang datai ari rumah sida iya. Ukai nya bangai jauh ga rumah ke alai sida iya rari belalai nya tadi. Kada enda dinga panjung kini. Dinga munyi tawak nya tadi, sida sebuat lalu berunding. Irau ati. Sapa ke nerantang ke tawak nya. Iya nadai ga orang di rumah laban sida nya udah rari magang. Nya. Nama nya aki Gong? Pia ku sida nanya aki Gong Bantan nya tadi. Entah. Aku enda menemu. Pia ku iya nyaut. Enda patut munsuh nyerang rumah kitai nyun nerentang ketawa. Pia ku sida bukai. Bantan mengkang enda munyi. Kada enda antu nya kini, ku iya nyaut sida. Eh, dini antu nemu nerentang ketawa. Nadai kala ninga cherita sida apai, sida aki menya madah ke sida iya kala ninga tawak diterentang ke antu. Pia ku ulas nyaut nyadi ulas tu umbas iya penuai kira baru tengan umur orang. Iya tu indu ke berani ku cherita wai. Laki iya sama enggau sida engka ngayau. Ti kita ke laki takut ngabas nya awak ka aku ti temunsuh negi awak ke munsuh ga bedengah aku kapa aku enda mati begulai enggau laki aku enti laki laki ku nya mati da bunuh ulih munsuh pia ku ulas. Kita ke laki ukai nama takut magang. Uji kain ko tu pasuk ke kita. Ku iya, ninga jaku ulas ne tadi, nya meh gamal bantan. Nyu berupai endar malu iya. Ada japai ulas duku weh. Ukai nya menyana duku, duku penebas. Uma sia pemanjai ga ku cherita. Iya perlu angkat bejalai ngesai ke diri nuju pengkalan umai sida iya di seberai rumah. Bala orang bukai nadai berani siko bejaku ngetan ke ulas. Ulas lalu nuju sungai ke alai sida iya ngelalai ke perau. Nyalai ngena perau nya ulas lalu ngelayang ke seberai ngagai penai besai sida iya. Datai dia tanchang ke iya perau japai baru ga duku udah nya ulas lalu bejalai nuju rumah. Nyadi jalai penai penyangkai besai nya, nya penai sida mua ari ili. Jalai penai kalai sida ingka tu nganti. Nya jalai penai mua ari ulu. Datai da rumah ulas enda chechamang lalu niki kenu iya nya ke atas ngagai rumah. Nyadi tawa terantang kumbai sida iya. Da pangkung orang da rumah endang da dinga berari. Pia ke sida ingka ke nganti ba tengan jalai penai dedin tadi endang nemu tawak ke memunyi nya sigi diterantang ke bulit. Sida endang ngelala munyi tawak nya laban da semina bulit aja ke bisi tawak besai. Selalu da pangkung sida iya enti maya bisi penusah tauka bekangau pangan diri. Nyadi tuju bulit ke nerantang ke tawak nya tadi endai ngambi sida serumah pulai ke hari endur sida ke belalai dalam babas din. Nya pulai ngagai ulas ke mansang ke rumah tadi sereta iya nyungah ba pala tangga dia iya meda bulit tu benung tenjit-tenjit ngepit tawak besai sida nya tadi ngena patung iya lalu nerantang ke nya ba tengah ruai. Nyadi ruai bulit tu ari pala tangga lima pintu. Nyadi bilik insang takah sepintu ari bilik bulit semak ngagai pala tangga. Lebuh ke nerantang petawa nya tadi bulit endang nadai merening ke kiba merening ke kanan majak malu tawa nya tadi. Meda ba kinya ulas lalu bejalai mansang ngagai iya. Iya ba tusun ti ke sekali tu pen kita da bai aku ngetu ditu dulu neh. Au nasit ga kitai ninga tu tadi uhh bulit tu bisi runding iya ngangau ka Sida serumah iya ke udah dasuh bantan tauka ati igung tu belalai da tanah din ketegal ke munsuh ka datai ku iya. Nih. Ok udah tu kitai ninga ka bekeni enda serita bulit lebuh iya nyau meda penatai ulas tu. Ok ngetu ditu dulu aku au. Terima kasih ngagai semua kita. Bye bye.